Ерриг ван, хьалха дона, хӀинца пример дона, тхан нанас, тхо кегий долуш дац, ингалеци картолг царна дац, ингалеци юра. Ерриг дона, Ӏаждар байчай, зверобой ег, кхин ег дона дац, хьайбе гӀа дац, даккха да хаза дона, цун дечкаш да хаза, чӀогӀа хаза шай долура иштта. И муьйлура, шурт йогӀучу хӀокхунна молуш чӀогӀа приятно хаза шай гӀолура цунна, хӀинца жим-жима дӀадиццуш лаьтта, хӀунда аьлча дона, яра, дуьххьара со Мартан тӀе бечу кхин а важа аьлча, вай нохчийн вуй цара. Цхьа гӀазкхий тӀе вогӀу, да, бакъ, ну, старый базар ю, цига веанчана, Ӏайду, нохчий шиъ тӀе вогӀу, дона, оцу гӀазкхий чу дона, иштта дона, раз, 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 уьцкъиза. Эцанча ву, важа вуьйлуш ву нохчий дона. Яра дела дона, мел доккху бежана, Ӏанир дала докъур ду кхин а важа аьлла. Цхьа бухчи ши бухт баьлча, юха телефон долуш, цӀа ву, юха вогӀу. Эх, оцу нохчичу бо дела дона, шин оцу гӀазкхий чӀогӀа гӀур ма боху, тада-сюда иштта дона. Цу шо даьлча вийра, хьала ву, Самарехь цхьаьна хилла кхин гӀазкхий цхьаьна шай бо. Цхьаьна хилла кхин иштта дона, Самарехь. Юха хьавеъча бо дакъорхьана цара Ӏами хохкал пилцин дехьа ма дуй ши, могушалла дика ма юй ши дона кхин а важа аьлла. Оцунний цхьакханний шийний дона кхаънеца вора кхин. Цул тӀаьхьа дуй, просто жим-жима, хӀинца Дала мукъалахь дона, гича базар вохча шорта кхин кхин юхкуш лаьтташ хуьлу вайча, хӀунда аьлча, яра дона, вайн тӀекхуьуш чкъорна дац, яра дицлахьа, тӀаккха тем более дона, сумца дона. Данный момент ерш лийла дона, Дала мукъалахь, вай доьзална кхин могушалла лаьттара, ша дика догӀу дона. Главное дона, лийла деза. Вайн Дала ша дерг хьаделла ду. Ишнех дона, хьаделла ду, хьа а яьккхина, кхунна иштта дона, лийличарна. ХӀинца, пример, яра грипп шуна юлалча, соьл тӀехь хох буй, иштта масийтта дакъа дина хох латто беза, каждый комнат чохь дона. ШолгӀа хӀун ду, оцу марвало чу любой микроб багу, слюна да, туйну любой микроб бе. И жима бер делахьа, оцу берана, и цхьа хох ата-ата иштта хедар дац, оцу хедар чу иштта юххехь баьхча, и хьожа моментально оьхуш балахь мара сацабо цо дона. ТӀаккха цу дальше дан осложнение лур яц. Оцу мира чуьра дӀаяьккхарий, дӀа ца яьккхича, тӀаккха цу хӀун ду дона, осложнение лур цу почкашла, почкаш еккха еккха иштта дона, иштта уггар слабый организм ю цунна, осложнение лур цу дона. ХӀинца и калина яц, хьала калина, муьргаш. Оцу муьргаша цуьнца шийлонна, дагана, цуьнан сок против онкологии цӀе ца йоккхуш лазар тӀехь юкъа. Витамин С ю цуьнца. И граната, и как раз хӀинца, хьаюллу сезон азербайджанский яц, именно гибрид шош, уьш один к одному гӀовша тоьхна иза. И тӀаккха столько же количество шийкар тоьхна иштта йогӀийна, дагар доккху цо, любой простуда йоккху, хьан кипяток тӀе гутташ, иштта чохь латтийчарна доккху. Дукха ахча далур дац, кхин дац, кертахь дӀайийча дона уьш. Пайде хьан доккху иза. Кхин гу до. Хьажал, яра дона, для иммунитета бераш дац, оцу берашна дона, клевер луго волу цунах. Цунна для простудан ю, для иммунитета ю иза. Яра чебрец, ло хьожо бухц, волу чебрец. Также, да, аллергическая болезнь ю, любой простудан ю, также йогӀуш, ца йогӀуш, чӀогӀа дика ю. Лип, тоже дона простуда, если дона уьш ши агӀор кечйича дона цо желчный пузыри тӀу, тӀулгаш тасур цо. Кхаха яра лишина олуш ю, хьуьн бӀаьрга гӀа ду и, ши хенахь даккха дезаш ду и. Это варикозное расширение вен, анемия. Функция печень меттел цо полностью кровообращение юлалуш цо дона. Эц баттахь, шин баттахь малар цхьа а новкъа дац кхин. ТӀаккха яра дона грецкий орех. Единственное, иза кхечунна шорта ду, дона дисбактериоз вылечить еш, дӀадоккхуш, иза цхьа гена даьлла, цхьа и бӀаьри гӀадугӀу дона. Яра хвощ полива олуш ю. Циц цӀога олу цунах дона, иштта яра циц цӀога олу цунах кхин. Яра даже къанвелча дона ле, садияр дика дац, кхин дона, иштта мийла бо. Сердечно-сосудистые заболевания, почечный каменная болезнь, вуьш дона, при переломе, при трещине, шаьл чӀогӀа дика буц яра дона. ТӀаккха яра бузина олуш ю, яра варенье яц, бузина, гӀундаллиш, кхин важа хьалха дона, саг хьера ваккхий, важа гӀуллакх ца воккху цо дона. Белокровая раковая болезнь тӀе йоккху цо дона. Ший-ший хенахь яккха йиш ю кхин дона. До 10 сентября яккхаре, и дукха яа мегаш яц, и примерно одну-две чайные ложки, Ӏуьйранна, делкъан, суьйранна иштта кхаьлча дона, шадолу лазар цӀийца ма дуй, хьан цӀийцӀан деш ю кхин. Лохкуш, ца лохкуш, боху, просто дона. Яра гледичи олу хӀокхунах дона. Воспалённый доьснаш делахь, просто дона, цунна даже почкаш воспалённый дуй, почкаш, оцу почкашна также дона, чӀогӀа дика ю. Ну, яра шиповник ю, яра шиповник. ХӀокху шиповник цӀийцӀан деш, крапива, душица, тёрн, лопух, хӀокху шиповник цӀийцӀан дина цхьа цӀийцар инфекци тӀе йоккху. ХӀокхунгало витамин цхьаьна цецкъ. Дневной норма боху. Ши шиповник яц, дневной норма, ши шиповник ю боху. ТӀаккха ира боярышник, цветки боярышника, дагана цуьнан кхочун дац. Давление пониженное шен меттах хӀотту, повышенное опять охьа йоккхуш нормальный меттах хӀотту, цу тахикардия, стенокардия, ишемия, мерцательная аритмия, и дий лазара Делан къинхетамца дина царна да, ира бахьана долуш, гӀула йоккху цу дона. Дуьххьара малхула жиммаш дог метта доккху цу лазара, обострение, лазар метта даьккхина, наоборот, самукъадала деза. Иштта хьуна, яра мята, олуш ю, мята перечная. Гипертоническая болезнь, головной боль, шуна нервы успокаивающий. Постоянно за корталаш волуш бац. Цунна гӀайба бан бен даже гӀайба лелийча дуй дона. Так же дона, гӀур йоккху цу дона. По неврологии тӀехь оццул чӀогӀа дика ю. Яра омела бел волуш ю, корсам бац, корсам. После 6 ноября иштта гуьйрана йоккхуш ю. Иза покойный веков признан от всей болезни аьлла. Гипертоническая болезнь А и Б. Японцаш боху, при старости лет боху, чтобы поднять тонус иммунитета, дона. Дукха ца ду, жима приправа санна, яам тӀе тухуш ю боху. Яра боярышник Ӏарча ду, яра заза. Ну, хӀокху дона, хьо хьалуьйш так же ахьа йоккху цо дона, ну, всё равно яра цӀийнаг санна, чӀогӀа, ну, всё равно хӀокху так же дагана чӀогӀа гӀур йоккху. ТӀаккха яра ши чай ду хьала. Къайлета йолу хьаьжцӀа аьлла бохуш, цхьа шиповник иштта керта дӀаюьйш волуш, шена цхьаммо тӀе а веана, салам делла, иштта хьуна, шорта хьуьнхьа йохкуш ма ю, ай шиповник иштта хӀунда ю аьлча, хӀокхунах доллаг, нахана хиъча массара йирира элира бара. ТӀаьхьара зама иштта яра хан йийцина бара цу дона. Цхьа хӀума хаьа, хӀинца яра Ӏаждар бухчий зверобой. ЦӀий цӀан ду, цу цӀий восстанавливать от харка, от простуды. Для женского пола первый номер юкъе. Материнка олу цунах. Яра женский, для зударшна ю, яра для мужского пола. 99 болезней чудо-трава, зверобой. Яра шиъ гӀовши тоьхна, чай мийлача, постоянно мийлаш йолуш ду. Цу яра чай мийлахь, сага больница вара, хӀун ду вара дац аьлла бара. Оццул дона. ХӀокху дона, почва тӀулг боккху цу дона. 99 дукха болезнь ю, капилляр ши, полностью кровообращение юьллур цу дона. ХӀокхунна дукха дарбанаш хӀокху зверобой доккху. Ну, хьан доккху шина гуьйна, цхьацца волуш хьала а улий, чан санна, чан тӀе чан юьллий, якъ юьллий, лаьтташ хуьлу. Иштта мегаш дац, и диъ-пхи де даьлча, иштта хьалавеллара, проветр метта, рав кӀела дуй, прямое попадание лучи ду, малх хийтар бохуш тӀе. Иштта дагга хьажа Ӏаш, цхьа сыпа ца дахана, оцу хенахь меллаша иштта, тукарца, иштта, атана, дӀайилличарна или кордонный, ну, и гали дац, хьалу шекар чохь хилла, гали чу или кордонный еш чу дӀайилличарна, дона, ша майра го, ши свежий долуш санна хуьлу. Ой, жима долуш дуьйна са бер дац, да, ой, больнице ду. ТӀаккха до 38 иммунитет ю хӀинца, пример, цхьа мал ма мали боху, медицина шаьш боху, организм должен сама бороться боху. ТӀаккха я, о, зударша, да, о, бер, и мегӀа детти, детти, иммунитет ослабиться ду, тӀаккха дон, цунна дам цол тӀаккха. Оца, о, ваьш хӀаллакдеш бер. Яра натуральный продукт ю, дон, яра жим-жима, ас боху, да, яра уьш лела дахьа, цхьа молгӀе-магӀе дон, больнице хӀу, гӀур дац, кхин гӀур дац. Постепенно дон, шайга сразу дон, хьагулна болезниш, цхьа гали болезниш, цхьана дийнахь даккхалур дац. Жим-жим муьйлуш, тан раз яра цкъа дон, цхьана баттахь иман хуьлуш, липа, липи, малине гӀай, и смородина гӀовш дон, так же дон, чай санна постоянно дон, мийлаш йолуш ду, цхьа новкъарло еш хӀума дац, цу дон. Яра чеберец тоже дон еш. И чеберец, так же, чайнах тухуш, мийлачарна, так же, ас боху, чӀогӀа дон, по жизни мийлаш йолуш, иза йогӀун. Ас ма бара, яра шиъ да, так же иштта гӀовша тоьхна, иштта дан, так же дан, жим-жим дӀа Ӏан дой берашна. ТӀаккха вай ца мелча дон, бераш ца моле. Яра дика дон, иштта яра мийла ахьа, иштта аьлла, мийлачарна мер ду-кх иза, жима долуш ду, бер дӀа Ӏамийча. ХӀинца ас даже медицина боху хьалха дон. Жижигаш, хьалха уьстагӀ жижиг бен дууш дацара. Самый безвредный газный жижиг ца боху, кхин ца боху, уьстагӀ жижиг ду боху. Холестерин яц боху, разжижает кровь, кровообращение юлалуьйту боху. Дийза ца дийза кӀирнах шозза да боху. Вай дайша хьалха ма, лам тӀе вахча дан хьалха белло гӀо дан боьлху, дум оьцуш, дум ахьа бе, баъ ца беъча, дан дӀаволла цӀа гӀо, пайдана вац. И дум боху, так же самый безвредный бу боху. Так же холестерин яц боху. Цхьа слой, жировой слой латта боху, шал ца валийча. Ну, вижа ма ца Ӏуьллу боху, за целый день жираж ечча боху. Цунна баъ боху, уьстагӀ дум кхийкъа. Ну, натуральный хӀума хьала, керта бад, котам, лилича, да, натуральный юкъа. Даже котам хо дуй, инзаре хӀинца пример тӀаьхьа боху кхара. Вообще дон чӀогӀа полезно дон. Даже кхехкина цхьа ши хо а Ӏуьйранна дон, и беран дон, цхьацца волчу, да, цхьа ши ахь кхалича, школа дезаш дӀаделча дон, да, и ахь кхалича дон. ЧӀогӀа уггар, даже жижигал пайда дуй, оццул ду бах цара. Ма яра карийний гранатий гӀовш дон, аса хӀун до дон, и митти дон, дӀахӀотто берашка. Дуьххьара дон, иштта мала ца кхечахь цара иштта мала ца молуш, Липтон чай деза, деза, царна ган уьш меллаша дон, иштта хаза шиш дац, стеклянный шиш. Цига чу доьттича дон, ша-ша мала гӀертача мала. Цундела жим-жима бер цига тӀедалла деза, Ӏамо деза дон хьаьжа. Ахьа нуьцкъара мала аьлча цо, и мере дац. Кхин цхьа хӀума ду, цхьацца дерг вана, дукха дон хи молуш бац. О саг, хи ма молу, чай е как еда луш. Деза ца деза, 1 литр, 2 литр, 2 литр ду, хи обязательно мала дезаш ду, но до еды. Яа мелча тӀе молуш хи дуй, цул вредно хӀума дац. ХӀунда аьлча дон, и желудочный сок перерабатывать еш ма йи пища. Цу дӀа а ден хи молу, тӀе хи, яа мел тӀе хи молу, тӀаккха дон цуьнга и болх ца бо. ТӀаккха цундела, цул тӀаьхьа волу ожирение печени, почки, сердце, поджелудочный, жир лацар. Цундела хи обязательно мела дезаш ду. ХӀинца больница ваша дог галлача, хи да, хи да олу, хи мала ду-кх. Зац болчу ца мала-кх хи. Даже бон, чай как еда санна дон. Цундела деза ца Ӏуьйранна цхьа ши саг иштта хи дуй, обязательно до еды дон. Ахь сахьт, сахьт хьала иштта хи обязательно мела деза. 1 литр, 1 литр, 2 литр хи. Хьажа, кхин хӀун ду дон, эр каждый хӀуманна ший-ший хан ю. ХӀинца во время цветения, да, хӀинца липталахь дикка хьаделла долу, оццул доккхуш ду. Чеберец тоже дон, во время цветения, большинство шайга во время цветения йоккхуш ю. ТӀаккха некъа юкъера дон, хьалха дон еш, вообще дон еш, хьалха кхин машинаш яцара, хьалха дон, там 70, 80 годаш, оцу нахь бежана 2 метр, 3 метр дуй, даже мангал хьакха бежана ма яй уле. Тем более некъа йистера вообще дон ма яккхийш йолуш яц. Желательно генара иштта лаьмнашкара, ренашкара, шорта яма йий вайн дон. Ну, цигара яккха иза. Ма бара якъа иштта тинекъа иза, любой ма. Шиповник ила хьала, цӀелмаш дац хьало, боярышник, кроваво-красный, хӀинца вот-вот хьада йиш луш ду. Уьш дакъа дина, ира совместный мила дон. Для профилактики. Цу дика ду лекарство дац? Баттахь, шин баттахь мила, цо е цхьа вред яц, цо просто дон. Ши хиъча муха мала деза, кхехкош яц, шиповник парить еш, примерно иштта дон уьш. ХӀинца Эца боккхаг шиповники, боккхаг боярышник яц, термос ю, я ши са кипяток тӀе а йоьттина, дӀахӀотта на ночь, от 10 до 12 часов. Ӏуьйранна как раз готов. Через марли литр, литр, агӀа саг монша дийна, ши саг дӀамийлча ду, для профилактики, полностью организм ю. Шадал цӀий дукху, цӀийс дукху, хӀунда аьлча, еш химиш цӀийх туху, химиш дац, бон, цундела хьан цӀий цӀена хуьлий дон. Цхьа хьуна хирам дац тахана.